Hayrola Nail abi, bu saate kalmazdın sen. Işığı yanık görünce geleyim dedim. Çay var mı? Bak bakalım var mı? Ayşem nerede? Yok. Tatil bitti. Biz de yolcu ettik İstanbul'a. O yüzden böyle hüzünlüsün, anladım. Tabi kolay değil, her baba yiğidin harcı değil İstanbul'da kız okutmak. Vallahi Halil'cim, İstanbul'da amcası olmasa gönderebilir miydim bilmiyorum. Ama yani Ayşem şimdi aslan gibi kız. Ona orada hiçbir şey olmaz, merak etme. İstanbul ondan korksun. Ha? Şimdi bir de öğretmen çıkarsa. Ne öğretmeni be? Profesör olacak benim kızım. Profesör hayırlısıyla. İşte orası biraz zor. Allah Allah. Niye zormuş? Olamaz mı yani? Yani olur tabii de yani hani profesör oluncaya kadar orada o zengin bir koca bulur. Ondan sonra da artık profesör mü olacak, ev hanımı mı olacak? Ona da kocası karar verir abi. Halil, böyle evlilik mevlilik karıştırma şimdi. Benim kızım oraya okumaya gitti. Kısmet bu abi. Bu kız şanslı kız bak. Okulda bu burslu kazanmadı mı? Şimdi demek ki orada kendine zengin bir koca bulursa bırak onun da mutlu ve güzel bir hayatı olsun abi. Halil, ağzından çıkanı kulağın duysun. Öyle kızlardan değil benim kızım. Bak şimdi bu kız geldi. Dedi ki, baba ben bu çocuğu çok seviyorum. Onunla evlenmek istiyorum. Damat da böyle bir hanım evladı. Duvara çivi bile çakamaz. Ne yapacaksın? De git oğlum, akşam akşam sen nereden çıktın gamlı baykuş gibi? İçime kasvet salmaya mı geldin ya? Ya niye öfkeleniyorsun ki Nail abi? Senin kızın da bir gün evlenecek elbet. Evlenecek anasını satayım. Tamam, evlenecek. Ben ne diyorum işte? Ben de evlenecek diyorum. Okulunu bitirecek, öyle evlenecek. Şuraya bak. Nasıl da inanmış bana babacığım. Nasıl da emin kızından. Orasına kocası karar versin Nail abi. Da yürü oğlum, kalk git sen şuradan ya. Hadi yürü git. Hadi yürü git, kapatıyoruz, tamam. Akşam akşam. Kalk, tamam yeter. Hayret bir şeysin ya, kalk. İnsanın asabını bozuyorsun ya, yürü git. Allah Allah. Ne Allah Allah, ne Allah Allah, hadi yürü. Bir çay içecektik be abi. Tamam işte çay işte, tamam yeter o kadar. Hadi, hadi. Hadi yürü. Hayret bir şeysin ya, hayret bir şeysin ya. Allah Allah ya, evlenecek mi, evlenmeyecek mi? Sana ne? Buna dert oldu.